Mejuah-juah man banta kerina, Salom. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu. Man banta kerina, meriah ukurta, ipersada Dibata ka kita kerina selaku keluarga ras ringring ni kula Kristus. Man banta kerina, si ras kita erkebaktian, aminna gia kita erkebaktian i rumahta masing-masing, ikataken kami mejuah-juah arah kebaktianta enda min nambahi keriahen ras kemalemen ateta. Man banta kerina, i bas menaken kebaktian enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalan perpulungen Tuhan, bage pe ras rencana pelayanen bas wari-wari si reh enda. Minggu enda, engkap Minggu UEM, si silaksanaken alu serempak belang-belang gerejanta i tengah-tengah doni enda. Jenari kerna pembangunen gerejanta i bas paksa enda, pembangunen gerejanta enggo mulai ilaksanaken tahap kedua, e maka enggo banci siendesken kerna janji imanta i bas tahun 2020 enda, si mulai i bas bulan 1 nari. Bage pe, si langa ngelunasi janji imanta tahun 2019 ras lelang-lelang tahun sebelumna, mari dage silunasi, gelah banci terpulung dananta guna melanjutken rencana pembangunen gerejanta. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, kebaktin Minggu UEM enda, e me jadi dalanta mpegegehi kinirsadan gereja-gereja anggota UEM i belang-belang doni enda. I ja kita kerina irakut jadi sada selaku kula ni Kristus, janah nggeluh ngendesken dirinta ndalanken misi Tuhan si holistik ras bersama. I bas ibadah Minggu UEM enda, sisehken kari persembahen khusus guna dana aksi bersama United Action i bas sitatang-tatangen ras mpegegehi turang seninanta i bas ngalaken tantangen kegeluhen, rikutken perbeben si paksana ngkenai kerina bangsa i doni enda. Gerejanta GBKP idilo ras itamaken Dibata i bas kerina kegeluhen masyarakat Karo, i bas kecibal geluh si membaur ras budaya si deban, bage pe i bas erbage-bage kondisi kegeluhen masyarakat i seluruh Indonesia, i bas kurun waktu 10 tahun terakhir enda, gerejanta GBKP idilo guna nehken keleng ate Dibata i bas kecibal kegeluhen masyarakat si terdampak bencana alam, erupsi Gunung Sinabung si berkepanjangen lenga erlayas dampak erupsi Sinabung enda. Gundari enggo ka reh pandemi virus corona i belang-belang doni enda. Si gundari paksana mempengaruhi tatanan sosial, ekonomi, politik, budaya, bage pe wujud kinirsadan selaku perpulungen. Pandemi COVID-19 enda ngingeti mata pusuhta, la kepe manusia ngasup nggeluh sisada, ngukurken dirina saja, ntah pe keluargana saja, ngaturken bangsa ntah pe gerejanta saja. I bas si e gerejanta GBKP tetap megegeh i bas kiniteken nandangi pengarak-ngarak Dibata, janah tetap njaga palas kinirsadanta i bas kinilatunggungen selaku keluarga ras kula Kristus. I bas si e perlu sisadari ulihi maka gegeh GBKP e me erkiniteken dingen erkemalangen man Dibata. Si hadir bas perdalan ras perbeben manusia bas tetap wari. Bagi Tuhan njagai kegeluhen bangsa Israel tupung mentasi padang gurun, suari Tuhan reh i bas bentuk tiang embun ngelinggemi bangsana i bas matawari si erkesahken angin mokup melas. Tupung berngi, Tuhan reh i bas bentuk tiang api mbentengi anak-anakna arah telapna bergeh berngi ras kegelapen si sendalanen ras mara. Yesus engkelengi anak-anakna labo i bas wari Minggu enda saja, tapi Ia hadir i bas kerina wari si dem alu perbeben, kebiaren ras kelemahen manusia. Yesus lit i bas dirinta masing-masing, e maka gerejanta secara institusi ras dirinta selaku gereja idilo jadi dalan Yesus nuhken keleng ate, jadi teman si mereken cuping si metinggel ras pusuh si melias, nandangi pusuh si linon, teriluh i tengah gelapna perbeben nggeluh. Ndilo Dibata enda ertujun gelah geluhta tetap turah erbuah i bas kegeluhen si payo. Arah kebaktin Minggu UM enda, sekali enda radu ras kita mindo gegeh ras kepentaren man Dibata, gelah tetap paguh ukurta ngikutken Tuhan dingen nehken keleng ate man doni enda. E maka mari ngadap kita man Tuhan arah pertotonta. Toto kita. O Tuhan Dibata, reh kami ngadap ku lebeNdu, ngataken bujur i bas keleng ateNdu si enggo nemani kami i bas perdalanen geluh si sampur keriahen ras perbeben. Bujur i bas Kam ngaloken kami jadi anak-anakNdu, dingen persadaken kami i bas kinibagen. Enda kami, Tuhan, anakNdu, reh ngarapken keleng ate ras penampatNdu, gelah ngasup kami engkelengi teman kami manusia, bage pe Kam enggo leben kelengi kami. Kuhi kami alu pusuh si melias, i bas kami engkelengi, i bas ngehamati ras pehaga teman kami. Subuk si kote ntah megegeh, subuk si meganjang ntah meteruk, subuk si bali ntah si berbeda ras kami. Talangi kami, pusuh kami, Tuhan, bengketi kami alu kesahNdu, gelah pusuh kami pe banci jadi ingan cio-cio nandangi teman kami manusia. Bage pe ertoto kami, Tuhan, gelah ipasu-pasuNdu kebaktin kami banci erdalan i awalna nari seh kari pendungina. Kam si mpegegehi kemahenNdu si ertugas kerinana, maka bas kebaktin kami enda pe Tuhan saja imuliaken kami. Reh kami ertoto man baNdu, Tuhan, arah Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari kerina ras-ras kita tedis, i bas kita tedis, rende kita Kitab Ende-enden nomor 325. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuNa, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Useken min kesahNdu, temani geluh kami, gegeh kami imbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, reh riahna ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Useken min kesahNdu, temani geluh kami, gegeh kami imbarui, kerina jadi mehuli. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Tapi aku, kuendeken kap puji-pujinku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken. Sebab i bas Kam nari kap rehna keselamaten, Tuhan. Ngaloi invokasionta, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 263 ayat 1 ras si peduaken. Berita kerna keleng ate Dibata man perpulungen, enggo banci kam kundul. Siperdiateken kari baginta, perpulungen kari ngaloi alu ngendeken Kitab Ende-enden 358. Kiniulin ras keleng ate Dibata teridah i bas kerina tinepaNa. ItepaNa doni enda jadi ingan kegeluhen si mehuli man kerina tinepa, jenari iatanken Dibata kita manusia ngaloken kemulianNa, erkiteken meherga kal kita kerina i bas mataNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Keleng ate Dibata man doni enda teridah i bas kerehen Jesus Kristus ku doni enda. Nggit Ia meteruk dingen musil, gelah arah keteruken ras kemusilenNa jadi mehaga kita manusia. Jesus ngangkatken kita arah keteruken ukur ras perbahanenNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Keleng ate Dibata teridah i bas Ia ngangkatken kita, i bas Ia ndilo kita jadi temanNa maba tuah pasu-pasu man doni enda. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Adi siperdiateken pusuh ras perdalanen geluhta, siinget nge ndia maka dirinta enda masing-masing e me gereja Tuhan, si jadi dalan Dibata nehken keleng ateNa man jelma si nterem, paksa teneng sibenaken. Kita enda e me surat Kristus, si itulis labo alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si mada kegeluhen. Adi sitare ku bas perukuren, pengerana ras perbahanenta, tambah nge ndia penandai kalak si deban nandangi Dibata arah dirinta? Tuhu ndia tutus ateta ngelaken keleng ate Dibata si enggo ijujurkenNa arah dirinta man jelma si nterem? Paksa teneng sibenaken. Mari siakuken dosanta man Dibata, arah kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 304, ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen, iundang kami kam tedis, seh kita ku bas berita pengalemi dosa. Dibata kap si nepa kita dingen mereken kegeluhen si mulia ras mehaga man banta. E maka berelah dirinta tetap ipelimbarui Dibata, gelah sieteh kai si benar, si bujur, si mulia, ras kai si sempurna. E maka nina Tuhan Jesus Kristus man banta, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu." Sikataken bujur man Dibata, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitap Ende-enden 269, ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen enggo banci kam kundul. Mari ka sibegiken sada pujin man Tuhan i bas song leader ras organista nari. Wari tande wari enggo ndekah ibatasi dalani. La lit sada wari pe Dibata engkelengi, kelengi. Bage belina keleng atena banta, uga ukurna anakna, ndekahen la idahna. Kai nge jabapta, kune pagi isungkunna kam ise? Adi labo pernah sipakeken sidalanken pedana. Tutup pintuna, maka italangina. Mari kubasken anakku, bage nina man banta. Lit tempa siakap, rusur terbelinen, asang kekelengen Dibatanta. Reh gia sekali, gulut tangkelenta, adina Dibata nge temanta. Asa gegeh ukur si dahiken, asa kengasupen dalinken. Mari simbak perate bas dagingta, si pehaga gelar Dibata. Kai nge jabapta, kune pagi isungkunna kam ise? Adi labo pernah sipakeken sidalanken pedana. Tutup pintuna, maka italangina. Mari kubasken anakku, bage nina man banta. akap, rusur terbelinen, asang kekelengen Dibatanta. Reh gia sekali bulut tangkelenta, adina Dibata nge temanta. Asa gegeh ukur si dahiken, asa kena sumpah dalinken. Mari simbak rante bas dagingta, si pehaga gelar Dibata. Kata Dibata si jadi ogenta i bas minggu enda ibuat i bas Kitab Amos, Kitab Amos 5 ayat 6 seh 14, kami ngogekenca man banta kerina. Amos 5 ayat 6 seh 14, bagenda si tersurat, "Dahilah Tuhan maka kam nggeluh, adi lang, desken api si gurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur. IsalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. IlebuhNa lau lawit jenari iamburkenNa ku doni, gelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggurndu si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas, sebab paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage, Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam bagi si ikatakenndu rusur. Endam sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen Tuhan, sope denga kita megiken Kata Dibata si jadi oratenta i bas wari Minggu enda, mari kita mindo gegeh man Tuhan, alu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami, Jahwe, si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami i bas kesempaten si banci ipakeken kami guna megiken KataNdu. Tapi mindo kami, Tuhan, gelahna gegeh KesahNdu si Badia si nampati kami, gelah kata si idengkehken kami tuhu-tuhu banci erbuah i bas kegeluhen kami. Kami enggo sikap begiken kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sibuka pustakanta, Matius 12. Matius 12 ayat 15 seh ayat 21. Alu batang mbelin pengogen sekaligus jadi tema renungenta, e mekap persuruhen pilihen Dibata. Bagenda nina kata enda, "Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia, ipepalemNa kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetina gelah man ise pe ola ituriken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, 'Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa-bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep la inimpetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e, janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen.'" Sehna i jenda. Ngawan perpulungen se-Klasis Sumbagsel si ikelengi Tuhan, secara umum, terlebih-lebih i bas dunia kompetisi, adi lit peluang guna ngelakoken perbahanen si mbelin, membuat suatu hal yang spektakuler, tentu e jadi kesempaten man tep-tep jelma guna banci meningkatkan taraf geluhna. Banci ipake jadi kesempaten untuk menunjukkan ntah pe menonjolkan dirinya. Subuk i bas dampar positif, ntah pe i bas dampar negatif. Bage ka pe sebalikna, relatif mesera nge man sekalak jelma, banci baba ku tengah, adi labo pernah ibahanna sada hal si maba kemajun si signifikan. Misalna, i bas kepangkaten dahin, tentu harus lit prestasi si icapai. Bage ka pe, misalna kam selaku orang tua. Jadi orang tua si terpandang i tengah-tengah perpulungen ntah pe masyarakat, misalna banci inilai arah uga ia berhasil mendidik anak-anak, banci teridah arah kemajun pendidikenna ntah pe pendahinna. Bahkan kuukur-ukuri i bas situasi si inanami kita bas paksa enda, bicara pagi siaminken lit penemu vaksin COVID-19 enda, tentu termurmur kal gelarna. Erkiteken lit sada hal si bermanfaat man jelma si nterem. I bas nats oratenta wari enda, turang ras senina, lit perbedaan yang agak kontras si ilakoken Yesus Kristus. Perbahanen si mbelin si icidahken Yesus Kristus i bas ogenta, e mekap mpepalem kalak si penakiten, secara khusus i bas wari Sabat, berbeda ras nilai-nilai umum si enggo ituriken kami ndai. I bas perbahanenna si mbelin justru Yesus mengosongkan dirinya. Justru Yesus nuruh man jelma si nterem ola ituriken man kalak si deban. Terlebih-lebih lit ancamen si rehna i bas kalak si cian, e mekap kalak Parisi. I je Jesus lawes nadingken rumah pertoton kalak Jahudi e. Padahal adi ukur-ukuri bage mbisana kuasa mujijat si banci ilakoken Jesus, sangat mungkin bicara min ndai icidahkenna, itonjolkenna dirina bagi kisah-kisah heroik si itonton kita bas film-film misalna. Bage ka pe kenca ipepalemna kalak si penakiten, ipersingetina, ola turiken man kalak si deban. Lang adi bas kegeluhenta enda, tabib pengobaten tradisional contohna, erlumba-lumba erban iklan. Tentu berbeda. E makana nilai-nilai yang secara umum e, e ka pe terjadi i bas kalangen kaum Parisi. E makana tentu saja sikap Yesus enda yang mengosongkan dirinya bertentangan ras kalak Parisi si sedekah enda kin pe enggo terbiasa ihamati kalak si nterem erkiteken ia ahli-ahli Taurat. E maka banci siidah uga sura-sura kalak Jahudi munuh Yesus erkiteken nembeh atena. Perlu icatat i jenda senina ras turang, sura-surana munuh Yesus labo erkiteken pelanggaren si ilakoken Yesus mpepalem kalak sakit i bas wari Sabat. Labo erkiteken Yesus ituduh menista agama, sebab la lit ituriken i bas pengogenta. Sura-sura kalak Parisi munuh Yesus erkiteken nembeh atena saja. Sebagai kaum religius yang sangat dihormati, yang sangat memegang teguh peraturan Taurat, la banci erdahin wari Minggu, kalah telak oleh statement yang diucapkan oleh Yesus. Adi sioge i bas perikop sebelumna, "Adi ndabuh biri-birindu ku lubang, la nge sampatindu?" Lanai tehna njabapsa. Terkadang situasi si enda senina ras turang terjadi pe i bas kegeluhenta, secara khusus bergereja. Katakenlah pe lit keahlianta, la kita ahli Taurat. Misalna, kita pelatih paduan suara. Kepeken Natal tahun si lewat lit festival koor ntah pe penampilen sektorta, gelgel kita ngelatihsa. Rembang ka la kita suruh kalak. Ola kita megelut. Ntah misalna kita beluh erdakan, bahkan lit cateringta. Setiap kegiatan gereja, uga pe kita naring je. Pas sekali, la kita. I jenda banci kita erlajar senina ras turang, mempertahankan kehormatan diri, banci mabai jelma menukah tersinggung. Mungkin ekspektasi kita terlalu tinggi. Gua pe cateringku e lalap, lo kari banci pulah. Erbahanca kita gampang tersinggung. Janah ketersinggungen banci jadi penghalang i bas kita mengkoreksi diri, i bas kita mpekena-kena caranta rukur, bage pe caranta bertindak. E makana sekali nge kari kita la tenahken kalak ngelatih koor, banci kita pindah gereja, pindah runggun. Lanai ka kita nggit ngajar koor pe bicara tenahken kalak sekali nari. E makana tupung ketersinggungen si pelihara bas dirinta, bagi kalak Parisi, akan muncul yang jahat, sebab lanai kita ngasup berpikir secara jernih. Kekelengen Tuhan, perlu icatat i jenda bahwa Tuhan Yesus tidak pernah ersura-sura mpermelaken kalak Parisi i jenda. Sebabna tertulis ndai bahwa diri Yesus Kristus adalah penggenapan nubuatan Nabi Jesaya. Tertulis ndai i bas ayat 19 seh ayat 20 ikatakenna, si jadi catatan penting i jenda, "Tapi labo Ia pagi rubat ntah serko." Tuhan Yesus datang, walaupun mengkritisi cara hidup manusia, tapi dengan cara yang damai. Bage ka pe ndai buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep la inimpetina. Kalak Parisi enda me gambaren buluh si enggo mbeltuk, bage pe lampu si milep-ilep. Ertina senina ras turang, lanai terarapken. Lanai terarapken. E maka teridah ndai i jenda, Jesus sitik pe la ia tertarik nubuki konflik si iciptaken kalak Parisi enda. Pangen iakap Jesus, lawes ia ndarat i bas rumah pertoton e nari untuk menjaga situasi yang kondusif, jenari iprioritaskenna jelma si tuhu-tuhu membutuhken penyelamatenna, si membutuhken pertolongenna. E maka ayat 15 ndai ngatakenca, lawes ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Sambungenna, nterem kalak ngikutken ia. Meskipun ada orang penting yang menolak Yesus, tapi ada begitu banyak orang yang membutuhkannya. E makana bijaksanalah kita nande bapa turang senina, Moria, Mamre, Permata, termasuk kita serayan pertua diaken pandita Nora Naras. Adi riahen siakap menciptaken konflik perdebaten i bas gereja, la kinlah enda tanda-tanda kasih Kristus sudah jauh dari kita. Ola pagi sempat gerejanta si berkonflik rasa lalap e, dungna itadingken Yesus. Lawes ia ku ingan kalak si perlu. Endam ndai si i bas pengogen si pemena pe, si ikritik Nabi Amos. Secara ritual, secara ritus, kerajaan Israel Utara sangat saleh. Tutus atena erkiniteken i bas wari Sabat. Tapi la sembaba ku bas carana nggeluh. Senina ras turang, kehadiren Yesus Kristus e me persuruhen pilihen Dibata. Eksistensi Yesus Kristus i bas kegeluhenta si erkiniteken mereken spirit si mbaru man manusia. Sebagai Juru Selamat, Yesus jadi ingan bangsa-bangsa erpengarapen, ndai si tertulis i bas ayat 21. E makana, kenca Yesus reh, cara kinitekenta pe enggo merdeka. Bas sada sisi, kita adalah hamba, pelayan-pelayan Tuhan. Tapi bas sisi si deban, kita enda pe mitra Tuhan, mitra kerja Allah. E maka sebagai mitra kerja Dibata, oratna banci kita ikut serta guna mabai jelma si deban pe, gelah ia erpengarapen nandangi Dibata bagi kita erpengarapen man Dibata. Cara si terdekat i bas nehkenca, e me kap lit min sitiklah gia banci man arapenken bas dirinta enda. Ola kari kita enda bagi buluh yang terkulai. Ya, buluh si enggo penggel, mbeltuk. Ola min kita enda bagi api si enggo milep-ilep. Litlah gia, sitiklah gia min banci man arapenken, tidak selamanya materi. Banci arah pemikiren, ide, ras sebagainya. Ya. Secara eksistensial, bagi kehadiren Yesus, kita pe manusia lit erganta adi lit kemanfaaten si banci ihadirken kita. Bahkan secara sosial, manusia adalah makhluk sosial yang saling memerlukan, saling membutuhkan. Ola kin siakap kai nge si kubutuhken bas ia nari, tapi sibalik. Lit kap bas aku si ibutuhken kalak si deban. Mulai dari hal yang terkecil. Guna nampati kita senina ras turang, i bas mungkin menginspirasi kita i bas erbahan perbahanen-perbahanen selaku persuruhen pilihen Dibata. Lit sada video si iputarken kami, banci sisaksiken ras-ras. เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เพิ่งจะมา เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ความรู้สึก ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด Si idah senina ras turang arah video enda, banci kita erlajar guna mengaplikasiken tanggung jawabta selaku persuruhen pilihen Dibata. Tokoh si bas video ndai sekalak ngenca ia, tapi ada dampak yang besar bisa dia lakukan. Kepeken sekalak pe manusia, banci ia mengubah dunia. Minimal i bas lingkungenna lah gia. Apai ka senina ras turang, kita enda enggo ipersekutuken selaku kalak erkiniteken persekutuan pengikut Kristus. Sekalak pe banci sibahan hal si luar biasa, tapi bukan untuk mencari nama. Ya. Apai ka adi ras-ras kita, ras kerina anggota ngawan perpulungen, la sician-cianen. Secara khusus, wari si sendah Minggu UM. Enda jadi pembahasen penting man banta. Lanai jamanna gundari sipandang-pandangen antar gereja. Yang kita perlu perhatikan adalah sama-sama berjuang mewarnai dunia ini. Ya. Lit aksi-aksi pe kari si ban kita bas minggu enda i bas persembahenta, sitotoken e sebagai keterlibatan kita bahwa gereja Kristus mau mewarnai, mau direpotkan akan pergumulan-pergumulan dunia ini. Jangan takut direpotkan. Ula pada kita mbiar, repot kari aku, rugi kari aku. Atau sebalikna, i bas dunia pelayanen, misalna si taruhken proposal, ia merepoti kalak kari e, engkai maka kita mbiar ngerepoti kalak adi gelar Dibata nge si baba kita i je bas pelayanen enda? Ya. Gelar Tuhan nge si termulia i je. Labo gelarta pribadi, kecuali lit kin ndai motivasi pribadinta. E makana lit istilah, apalah artinya hidup yang tidak saling merepotkan? Kai nge ertina geluhta enda, amin gia kita la saling ngerepoti? Tapi di balik sikap la saling ngerepoti e, situhuna erkite-kiteken kita la saling peduli. Jadilah persuruhen Dibata si nggit repot. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo ibegiken kami kataNdu. I bas paksa si kentisik enda tek kami pendahin KesahNdu, si banci mpegedang-gedangsa i bas ukur ras pusuh kami, gelah banci kami ngelakoken aksi nyata baik secara pribadi, bage pe secara persekutuan gereja internal, bage pe eksternal. Tuhan si masu-masu kataNdu, i bas Yesus Kristus kami ngataken bujur. Amin. Ipindo alu mehamat perpulungen tedis. Seh kita ku bas pengakun kiniteken. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken ras kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita nehken persembahen. Turang ras senina, Tuhan ngergaken kita alu mpeteruk baNa, dingen nehken keleng ateNa, amin gia Ia ngalaken kiniseran. E maka dage sisehken pengataken bujurta, si jadi tanda kita ngendesken kegeluhenta man Dibata. Siendeken dage Kitab Ende-enden nomor 272, desken kita ngendesken persembahenta. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man Kekelengen Tuhan, seh kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat. Mari dage sipesikap ukurta, ras-ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken igejapken kami keleng ate Tuhan ras penemani Tuhan kami kerina i bas kegeluhen kami. Seh i bas paksa enda pe, banci denga atan kami ikut pulung muji gelarNdu i bas paksa enda. Bapa, mekuah dage ateNdu nandangi kami kerina, tetap kami isampatiNdu dingen ipasu-pasuNdu. Bapa si melias, si ringan i bas Kinirajan Surga, alu bulat ukur mindo kami ertoto man baNdu, gelah min ipasu-pasu Tuhan kerna persadan gereja-gereja UEM sedoni bage pe ras si i bas Asia kerinana. Kam si masu-masu persadan enda, Bapa, Kam si masu-masu pimpinen-pimpinen si lit i bas organisasi enda, gelah banci pe tetap ngasup ndalanken kiniulin, ndalanken misi Dibata, e me jadi pasu-pasu nandangi kami kerina tinepa ni Tuhan. Mindo kami, Tuhan, gelah iberekenNdu gegeh, iberekenNdu kengasupen nandangi kerina pimpinen-pimpinen si erdahin i bas persadan gereja-gereja UEM sedoni enda. Jenari Bapa, tole pe kami ertoto nandangi pemerintahen kami. Kam dage si mereken pasu-pasu, si ngajari pemerintah kami i bas si meganjangna nari seh ku si meteruhna i bas kuta kami enda pe. Gelahna banci erbahan kebijaksanan, erbahan peraturen si mehuli, si banci mbabai kami kerina rakyat enda jadi lebih baik. Ertoto pe kami nandangi pemimpin gereja kerinana gelah banci enda pe ngajari kami jemat-jemat anak Tuhan i bas gereja masing-masing guna ngantusi ras matuhi anjuren-anjuren i bas pemerintah nari. Bage pe kami kerina masyarakat gelah banci min ersada arih ras pemerintah bage pe ras runggun gereja i bas ngelakoken matuhi tindaken si enggo iaturken guna pencegahen penyebaren COVID-19 si sangana melanda doni enda, terkhusus si sangana inanami kami i bas kuta kami enda pe. Erdahin dage Kam Bapa, la lit kengasupen, la lit pemeteh kami, tapi endesken kami man Tuhan alu pengarapen kerina banci jadi mehuli. Jenari Bapa, ertoto ka pe kami nandangi persembahen si enggo ipepulung kami. Pasu-pasuNdu dage persembahen kami enda Bapa, gelah banci ipakeken, igunaken i bas pebelangken beritaNdu si meriah i tengah-tengah gereja kami. Tole pe pasu-pasuNdu kami anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen enda, ajariNdu pe kami Tuhan, gelah i bas wari-wari si reh enda, reh beluhna, reh pantasna kami, i bas kami nehken pengataken bujur kami man Tuhan. Bapa si melias, Bapa si itandai kami arah Jesus Kristus, tole pe kami ertoto mindo penampat man baNdu Tuhan, gelah min ipasu-pasuNdu kerina rencana-rencana perdalinen gereja Tuhan, gereja kami enda sada minggu ku lebe enda. I bas kerina rencana si enggo irencanaken kami, Tuhan dage si masu-masusa, gelah banci kerina idalanken kami guna tama kiniulin nandangi gerejaNdu, bage pe man kami kerina ngawan-ngawan ni perpulungen. Bapa si melias, la ka pe kami lupa ertoto nandangi kekelengen kami si lit i bas kelemahen tubuh bage pe si sangana lit i bas pemulihen kesehaten. Mindo kami alu meseksek man baNdu, Bapa. Kam dage si nampati turang senina kami enda kerina, i bas ia ngelakoken pemulihen kesehaten bage pe senina turang kami si lit sangana i bas kelemahen tubuh. Gia la ibelasken kami sada persada, tapi tangkas i adep-adepen Tuhan. Tuhan dage si nampati ia, adi lit ipanna tambar, Tuhan si masu-masu tambar si ipanna, Tuhan si masu-masu usaha si lakokenna pe, gelah i bas paksa si la ndekahsa, kekelengen kami enda kerina banci madan, banci pulih kesehatenna, jenari meriah ukurna, meriah ukur kami perpulungen, terpuji gelar Tuhan saja. Tole pe Tuhan, ertoto kami kerna senina turang kami si ngerayaken ulang tahun pribadi, bage pe ulang tahun perjabun i bas sada minggu ku lebe enda. I bas keriahen ukurna Bapa, i bas ertambahna umurna, bage pe ertambahna umur perjabunna, Tuhan dage tetap si masu-masu ia, si mereken kesehaten si serta, si nemani ia i bas keriahen ukurna, gelah alu bage igejapkenna kerina keriahen ukurna enda erkiteken penemani ras pemasu-masun Tuhan. Tole pe Bapa, ertoto kami nandangi kami kerina anak-anakNdu terkhusus si lit i bas runggun GBKP Jambi enda. Kam dage si masu-masu kami kerina Bapa, Kam si nemani kami, si mereken pengangkan pengertin man kami, i bas kami ndalani wari-wari kami, gia melala si la bagi ukur, tapi tek kami i bas penampat Tuhan, i bas paksana banci kerina jadi mehuli. Endam pertoton kami Bapa, melala denga si arus itotoken kami, ipindoken kami man Tuhan, tapi kerinana tangkas i lebe-lebe Tuhan. Aloken dage toto kami si la sempurna enda Tuhan, isehken kami erkelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Perpulungen asa bancina tedis, seh kita ku bas tekad, komitmenta nandangi Tuhan, siogeken secara responsoria. Kita e me surat ni Kristus, si labo itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Dirinta e me gereja Tuhan, ingan Dibata reh nehken keleng ateNa man doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, ngendesken geluhku jadi rumah pertotonNdu, gelah geluhku jadi dalan pasu-pasu ras kesangapen man doni enda. Kita itepa sentudu ras tempas Dibata. Dirinta e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. O Tuhan, erpadan aku njaga diringku, gelah idah doni enda rupaNdu i bas rupangku, gelah gejap doni enda pusuhndu arah pusuhku, gelah idah doni enda pendahinndu arah pendahinku. Mari dage sipepaguhi perpadanenta man Tuhan, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 381. Sura-sura Yesus bangku, ersinar sang tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinar Mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempat kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, berkatlah kita ndalani kegeluhenta, elakenlah kegeluhen si mehuli man doni enda, ergakenlah temanta manusia, bagi Tuhan enggo ngergaken geluhta, jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tuhan Dibatanta, si enggo ndilo kita i bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, selamat wari Minggu man banta, kebaktinta i bas wari enda enggo dung. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin.